Hi guys, my name is Angel Shimrah and I hope everyone is doing great. Lakliba June date 25 asida Kengmei Production na anisuna puthokpa film Pheikam Haibase charity show towningaigi thowrang touba loikhre. Maphamna Loktak Project Mazuron, matamna 6 PM. Mayamna sungshoi shoiduna yengba lakbiyu, aisu mayambu khowrangna ngairamge. So, let's enjoy the movie together and have a great time. Bye bye.